Anak na yung pusa namin. Sige. Anak na. Paano magpaanak ng pusa? Sige. Sige, Chim. Sige, Chim. Laki kasi ng Si Chim. Oh, hindi ko alam. Sige. Anak ka na pala eh. So, go. Go, Chim. Sige. Chim, go. Go. Go, Chim. Go, Chim. Go. Go, say manis kat ata to. Go, Chim. Go, Chim. Go. Bitnakan. Lapinan. Oh, yun oh. Basi ka lang. Yun o. Ayun. Bakit nagdakpan sa akin? Kahit na dalawa lang, tatlo. Sige, Chim. Go, Chim. Go, Chim. Go. Siguro din yung saka. Pero saan kinamtan nakakagatan? Go, Chim. Pakakagatan ka. Yun. One down. Undown. Uy. Ang BMT iso namang pa. Uy. Hala, pingix na. Nakuha na rito. Naman atan to. Ayun, malaki ni tatang na rito yung isa. Spawning ko. Di Jisa di black tas wait ato di anak na. Malaki ni... Hindi tatang na rito eh. Yun. Ayun. Sunamat lang timangkoy niya. Iso na, kaya na rito. Yun o. Yun o. Gumalaw na. Stop spawning ko. Go, Chim. Go, Chim. Hindi imala di tatang na. Wala dyan tatang na rito eh. Uy, nikat na di... Kuanan no, di... Ayun. Di bubble na no. Sunamat lang mga Go, Chim. Go, Chim. Go, Chim. Bakit hindi nangyangyaw?